Despues principia experiencia ulan el ciudad el maga días pasao, el City Agriculturist Office ya principia distribuir maga semilla con maga sembrador. Actualmente a principia distribuir con el 300 saco de semilla mais hybrid na diferentes field offices, principiando na Ayala, Tumaga, Culianan, Manikaan, Curuan y Vitali. Aumento para 290 saco de white corn bajo na se llama Seed Exchange Program. A según con el Assistant City Agriculturist Teodulo Adora, este el beneficia maga sembrador de quien busca la vida y afecta durante el tiempo de soles. Tiene kita 300 bags of seeds hybrid. So, tiene sa talya siya distribute kami ayer, pati the other week, all field offices, sta Principiano Ayala field office, Tumaga field office, pati Culianan field office, Manikaan, Curuan, and Vitali. Fuera na maga semilla maíz, Esperanza también distribuye la Oficina de Agricultura maga semilla de Camanting. Este el distribuye na 100 hectárea de maga plantación que afecta y destroza durante el soles. Además, el distribuye también el OCA, maga organic fertilizer que un grande ayuda na maga sembrador. Tiene kita another, tiene pa kita dali no, mga vermicast pati organic fertilizer. Mamploritan kami by districts eh. Todo then say around 2,000 el vermicast bags, pati another 2,000 bags of este compost. So man position niya kami si kay tan is tan start ya planting. So talya el maton mga seeds. Na monitoring del Office of City Agriculturist, no hay más aumenta el valor del destrozo na maga siembra agricultural y está na 24 millones de pesos el valor de destrozo. Según con Adora, el producción de palay amo el de bien tiene alto destrozo, por eso se espera ya lang según que el continúa ya kay fuerte ulan aber podía siembra palay na cementera. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.